Karbi Anglong hini district ang kangpi along pen semi PMAYG ahem so matizong nga ciklu patang ernang jibusi DRDSI kamatum pen sodak pen pajini pon. KKC apar dikrong habaramai tumpen Karbi Anglong Tambas Council CM Dr. Tram Rong Hangpan kacuru pajir pon. Volongkomaji bahni adorso bahni fish farm along lang occupy ispati acai mekpadu ponji pan cici kecedang pon. Lamri birta pen legit kramsa non birta ang ton pen lang pon sinang Karbi Anglong hindi district pen PMAYG ahem so alama buthak pen mathizong ni pai trogani DRDSI kam atum pen DRDA conference hall along perangkia mai kan ipon idukilak arat duman government atum pen matha pon si PMAYG ahem so pipa dir pon lo asa mangkang pi along pen sebe kedam tang surhinda create shock aning kan pen ki lak create shock ahem so pipa dir pon lo lapen ki lak create ni ahem so ki kim rang pon patang pon lo lapuson si Karbi Anglong ang kang piam si kedam tang surhinda create shock aning kan pen pangrum pet pen suri plikebra nerkep plikebra ke thom an ke pi pon lo la suang bong pen is Karbi Anglong Harvard Bogajan langsomi pi lomaljong nilip rong bongbe lapen sami langso block pangrum pet pen suri thongkebra hini pharo ke thom ra plikebra chok PMAYG hem su pi pajir pon lo lapuson si West Karbi Anglong pen Amri Chinthong Rongkhang Socheng a block pangrum pet pen suri kre phora pharo chogra chok si kebra chok si PMJ hem su pi pajir pon lo lahai ahem so kikim kerang pon ki patang pon pe kelang dun cari ji aphan sebe DRDA atum pen sebe block tinalong sebe arpu sepek pon lo Karbi Anglong long sebe Karbi Anglong long ke tang ahem labang ke Karbi Anglong ang kangalong pan sebe labang so hem so kikim kerang pon patang pon labang ke hum suri ingko era trok pharu ke thom ra thong kebra ke thom an ke kikim kerang pon patang lapan hum pharu trok ra kre ke thom ahem an ma ke pinian ta patang pon pelang lapon son si West Karbi Anglong pen ke patang pon tang labang ke suri plira pharo plira plikeba nerkep ahem so anti kikim karang pon patang pon lo laboson si is Karbi Anglong not ke phant 81% an ke kiri an ki patang pon lo lapan ki West Karbi Anglong nan 70% an ki patang pon lo la so hem so kikim karang pon patang pon ji non machijong a cheklon ke patang pon vek nang po kali putang ti labang so hem so ke patang pon pelong ka charab du na bang phubang pi du an aphan sami aron teng pen sai pon ji pusi DRDA project director Dilip Terang ban Frengke Thinu Ningjepon labang so Frengke Mayalong same DRDA project director Dilip Terang DRDA project officer Dennis Pigu DRDA executive engineer Julie Rong Parpi tum chetong dun Karbi Anglong 48,043 hem sanction law la pen non ongoing dolang 10,461 Karbi Anglong long ketang ke 81% lo West Karbi Anglong 72% dolang la non ongoing dohan ke pina target nang pido mang government pen begin dohan ke December mo patang nai busi itu la so nangka La 48,000 ang bang ementu de sanction ke? sanction since 2016 till now the last 30 months la 2.5 years ke 28,827 la pen ke tangke 21,494 2.5 penny point penny mana 23 lo mate di 23 point 21 along kan 1,283 dolang out of 7,366 Arogat dolang 8,119 lakpen 1,028 dolang langsung belong 2,570 pen 836 dolang lakpen lumbajang long 7,038 pen 925 dolang tangte ini belong 2,447 pen 440 dolang tangte Romo Ilongra 1363 pen 287 dolar. Samilang Solong 3,448 pen 1,214 dolar. Karbi Anglong long 32,346 pen 6,013 dolar. Ketante. West Karbi Anglong 15,697 pen 4,448 dolar tangte. La ketangte mangga ni thumba la pinilo video to manda instruction pilo pibom no lai patang nai ku December patang nai ku sida thak mangke pinino ta kela target bang pini state lo aku target bang ku bompo aku target aku district lo aku ke Indonesia la mon lang tadi ngisi aku ni tuhan target aki minai pitu 278 Karbi Anglong ke West Karbi Anglong 137 lagi non
tarik isi Desember sih aku itu man ini allocation mana lagi pitulah lah bang ini dah tahunnya puluh kan non sih kini lah kali non Desember itu man 31 sama batang Mei itu man instruction dulu ya government of India dulu ke lah government of Assam dulu era council on itu review meeting kita Agast itu Agast itu review meeting dulu video dong dah kalau sudah banyak kuanan mah target lah dulu dah kalau itu mana instruction nak pilo then by December ke tangan proposal so non kuan ke tangan ni perlu ada authority link lah punya instruction nak pi punya action mana engineer dumhan video dumhan punya instruction nak pi lagi posisi ni ko so normal thing mangge so review meeting ada honorable CM sir ta pulo je nantum lagi Agos udah meeting lah patang oi kan Desember orang patang oi tu nonlang ideal lah kosunyinya Matizong ni pai trogoni KKC apar dikrong habarama itumpen pherengke mai kanipon labangso pherengke mai long alang itumpen kaning je pon atengki kedamtang matizong ni pai pliani dipu matipung Arboretum Craft Center Conference Hololong Karbi aron bari made chorthi chupizo nimrukom kirimatum ant songkre pho atumapan KKCA KHM honghariamai lapen YKHC pen chenglok kaprek prek asong atumapan CM Dr. Drum rong hangpen pangrumsi aron barim chorthi chupizo atumapan pangrumji aphan alangli gipang dak pon thegapot KKCA apar dikrong hawaramai atumpen CM Dr. Drum rong hamhan kachuru pajirpon aron ban ke kroi anatum esi 1 lakh 2 lakh tame Daktar lang Solomonon pekan siang ida 1 lakh 2 lakh tame dagel tum cingwai nang krung sa yamai dona lapen huda chief minister pan hang na jeni tuma phanta nang lukimono phan hadak kuting koi ke piason ni tum hu aron ban ke kroe tuma bang phanta kuti pharoi sibak nang pinanggi we tuma chang labangso pherengke amai long KKC apar dikrong hawaramai amai phu Venestiron chunbang sar singrong pi KKC apar dikrong hawaramai long klembang phutum da chitong dun HDP pen sar pin poriso karbilong rebirta और करबिंग लो मने निम बारिम चौकली चुपियो तुम अफान इलिक मसियम ना पंगरुम पेन इतुम होdak chitong lo tapi si laso putat bangga ini tuh mahin metami ningarong pik dak dikrong KKC hawaramai benda lasi non ki bangji si tami ni tuh mahin bang juniri bang lalo kado bagai akar pitum tami nim rokom apa yang saya ben dothi batum si tami lanon nang pangrum along ke mo apor ani hoder atike kachitong non edi phansi ni tuh mapar dikrong KKC hawaramai kan juniri lo lapen pirhen ang plan chen lapen pirhen ong lekang do sa tayo nitong Karbi ko tong plan ke labang so abang pen sinang rim se pinyarni pirhen ong lekang tangan sa labang so adhrom paibir na ni tu pen alang li ili tum hanang japon mate nang thanang mo pot sin ili tum bang pinyarni ili tum alang khan ka churoji pan sin ili tum nang ni tum hanang hang lo alang li khan churore ong apang sobre chu ra kai song si sobre chu se ta me la puson Karbi tum han ka pangrom ji pu ahot hola so seta me chelum dek thela si non seta me tulam rong han seta me labang so Karbi nimbarim mate karli phejo arona tumdo am chingrum pen porbonga nam punang ku nili tumhana ka pen khat mate chokli chok phejo tumhana ka pangro pare alang li phan choro re one labang so asai dek len ke ili tum choro bek nai lasi labang so arni seta me anutin akar bikar baga sola pen chokli chokli jo tum am seta me ele tum 2 lakh 3 lakh amuluk cepak lang pen la pen horbong arnam ki pusita me anu tin bong chin ke cheban ve pen horbong arnam ki pudin phasin ni tum kisi ni pen seta me chuning rilo atheli tum da hem se charti chot chot la pen chujun bari the klem chot chot abang chok chelo ili tum seta me nom ke teknologi kai pina ka posi ke ba prang lunji bulo tan ke thang da ke nang so la se hem se charti chot chot pen lok ili tum ke thang non de la si labang suarni ili tum taralang so si pathi kon po labang so program la si labang suarni anutin akar bis dame jongsi labang so anim barin kachem honatum
do polotang de nang chitong rumpe ji phansi ni tum KKCA dekrong hawa ramai pen setape na chunung lo lapen labangso arni ilitum anutin sitame nang tu natum sitame pendeng simpot choklim nang si nang dunangji lapen arong tin sitame labangso arni nang litum gari sitame longpon eji lapen kap kebang ke damap pen kecu kejun pen lok sitame nang litum labangso ading pen long lapia posin nang litum hangat dasik sa kabe pin pen nang litum do ke goiban pen jono da sitame nang tu longti lasi don pen inuk bugali hemisi bagwan ma gado labang so nim reng ya nang ji pulutan te hemisi sitame nang tun sita chok lo la pen ke purusa ratung ke bongchin jeban pen hola bang so arni CM bang nang pingkhat lo 10,000 amuluk ke horbong anam puji kulasi 10,000 amuluk pulutan ke litum hola dak aki jum nai sitame ilitum bhat ke chetong nang sari dak bak chetong nang ko la lo pulutan ke ilitum anim sitame pinyarni kaceng hon atum do piglang ko bang hola sarni si ilitum chini dam pamepo jong se ilitum Langper isunim so aterang atum pen spatir pi ponsi langper MSC consensi ki parlopon volong komaji bahni adorso bahni fishing farm along non ki bangsi mathizong ni pai kep arni ada por pai kep for malom pen oke pari ki spati ajai mek pedu ponji labang so ki spati long kacing si nong e tangka lak esi hini nong e tangka suri pokep ke thoma nong e tangka suri thongkep lapen ki consolation prize bang photum phan engbai ponsi inulong suri pho tangka sami pipa 0.2 Komane bang pu bang pietum labang sulang okipar hilong jong si spati dun jining hang lepotang ti join fees mari tiket anam labang surhini bansi nang litum labang su lang okipar hilong spati dun iglong pu lapen labang su tiket kelong ji phan mari join fees along nang litum kang hidam ing nang ji labang ke bolong kom aji United Kirby Club athengdu lapen ke Dipu Council Gate athengdu Hunmili Enterprise along samin nang litum tiket long pon igji lapen online ban samin nang litum tiket book pon long igji Clark dak pan ke chini ji aphan 7002595 758 lapen 7002818 along humri inut bolong koma jipen Rajesh Ronghang Karbilong Reberta Kardong katuwe panta ilitum langfer isun chateran pen langfer angkan pielo kejengsi angling competition people nilo lagi langfer long hande kali lagi all karben long pen angkon pen tan pen tamin on kacipade ji panti sikon ipo lase ilitum dak la ibi pon ke dak bahoni fish farm lagi bahoni adolso da ilitum bolong koma ji malo lasi tiket ke ilitum suri ini si pipon bo lasi koma masih ke bang paprang ma tiket kan poma serial number ating mensi pipon bo lapen price tamen ilitum lagi si tik pon ke cengsi anong e bangke lapen second anong e bangke ilitum suri phokep lapen third anong e bangke suri thongkep lapen bang thok consolation price tamen ilitum suri phokho si pathik pon lasi nilija semer kacun ripon kang tungge lalo nalitum bangon lagi sia Messena Sports standard o lapen ilitum dak pasini pon nengge lalo ilitum la inuda angler dopo inuda isia road dopo lason si paman pon lasi hadak benarong dan ilitum do hola kecengsia number la bangke ilitum secretary GP number la hodak kontak ilote nalitum kaddo kabe alam ta chini pon ilitum lunch pack jasemet pathik pon athi Halloween bani bang tum ke jak memen ke kangche kalang idu koi porsi lasin hitum la bangge pathik pon ko lo bangji bhumkuru Sunday non 10th arni lo lasi arni bangge thi hek pur samin nang litum kado we ning ke hang pen nang participate dun je phansi suning ripon iklo non marke pharisira phokep bad ke do iklo lasi nitum limited si ki PG lasi jasemet ke NA tum tame ke NG phansi puthot tuning ri le thot lo Pathik pondo aku nilitum dagla bahoni fish farm fishery ke theke lage kiding abangke pharo thom meter do 300 meters lapen breed abangke labangke 70 meters do lasi nalitum handak kangnia seed long tamen nilitum la 1 meter a distance b pon ik lage nalitum sapta mathapon ingang ne the nilitum la participants bhan ba isi comfortable zone bange pipon iklo ke ka pathik pon ke lalo alin madu bang phule oksan pon pusida mela ejon ake thenai ahla so alin si langpon ikpo ladak non nitum dak bahoni seed farm pusi pula department pen ke la department of fishery la panitum permission pura en pamke sela so kacipate angling kibi pon asi non mala so tiket jong si nang litum nangji pulote hala dang litum banner gipido hodak
number gipido ola dakna contact achok kali pulote bolong ko maji long United Karbi Club athengno bukolia United Karbi Club athengno polivet pulong do la clinic hedi hola dak si tiket dulu mama dak chini lang atum pusi tame dak Karbi Club long le bang nang homlu tiket bang long lok lapan aku difu atum pulote hola dak la council gate ATM adung Hunmili Enterprise pido dak ahem pulo bari thebe afal lai contact no pulote hadak tiket long lok difu asor pulote lapan aku Dimapur pen kebang ji atum Hamdan pen kebang ji atum pulote hola sorni tiket long ji sitame Prabjin pen KNG phani chuni lo tiket bang limited por ke lage chengi nilu tum ke baji kepen si la kachapate yang bank ke bi pon lo baji kepen baji hinian ghonta plia por afan lasi lasuk kachapate la baji kepen baji hinia dak angbong kumasi okilong nai ma hola bang len tum ke langi kali majong le jon ingko jon thongkem le nong sitame e jon manela ardi ki ong nai ake thenai bang hola phasin tum ke nanong e hokon anong e tum kadu wel chini lubon first prize first anong e ke chengsen nong e la ke lagisi la penadun thu bang ke suri pocket 50,000 third bang ke 30,000 suri thongkem lo la penako nitum consolation prize do bang 4 phan suri 4 pen bang 4 phan itum bacetang po lagi itum dak komiti ni wai pon po la penadak kapacit kacepate aro natang ke chini na helang chini ni itum dolang pulo ten mana contact no pulo ten na benar lo nomor dolo penako nalem ta so nomor lo pitame la jak na contact lo details lo porta wepin lo pini ben ni thom vel lo yo sunday ni si competition ke gedo po non sunday non ke bang ya sunday la sunday la si por nang polita prang pen la tiket KN seragi phanda ako tuning dilo tum kibis ke non nakileji golden jubilee Karbi risonim so rong aje 50 years ke chok made golden jubilee ke chok atiri kem atuma kadu we phanda nilu tum dak lang fe risonim so terang hin pen kurang thopo jirlo la pena ko lam se kimi claim kimi dam meji fan nilu tum anam hirjumi tame hang people lo kardo Pini birta bang kilan sekang ton paniglo do me thang me kardom